Estonia is a thriving society where creative people are united by a digital and open society. It is the most entrepreneurial country in Europe by having more startups and unicorns per capita. But there is more than that. Every fifth startup in Estonia is founded by a foreigner, which shows that there are endless opportunities not just for the locals, but for everyone around the world. Eestis saab endale ettevõtte registreerida Euroopa Liidust ja ka kolmandatest riikidest pärit kodanikud. Kolmandate riikide ettevõtjatele pakub Eesti Vabariik erinevat liiki elamislube ja viisasid. Startup-ettevõtluseks on võimalik taotleda startup-viisat ja selleks vaatab taotlused läbi Startup Expert komitee, kes hindab, kas ettevõte on selleks küps. Kõige levinumad ettevõtlusvormid Eestis on osaühing ja füüsilisest isikust ettevõtja. Füüsilisest isikust ettevõtja on väiksemate ettevõtmiste tarvis, osakapitali nõuet ei ole, aruandlus on ka lihtsustatud kassapõhine raamatupidamine. Füüsilisest isikust ettevõtja vorm sobib hästi põllumajanduses ja ka teenuste sektoris. Kuid kui ettevõtja soovib kasvada, siis kindlasti soovitame valida osaühingut äriühingu vormina, sellepärast et osaühingut on võimalik asutada ka üksinda, osakapitali nõuet ei ole. See tähendab seda, et alustaval ettevõtjal on aega koguda kohustuslik osakapital 2500 eurot oma tegevuse käigus ja fikseerida see ära bilansis ja seejärel kanda juba muudatus ka äriregistris olevale B-kaardile. Kui on huvi alustada väiksema ettevõtlusega või on see lisasissetulekuks, siis on Eestis võimalik avada ka ettevõtja konto. See tähendab seda, et isikul ei ole aruandluskohustust, kõik tulud laekuvad ühele spetsiaalselt selleks avatud pangakontole, millest lähevad automaatselt maha riiklikud maksud ja seejärel on võimalik seda raha juba ise vabalt kasutada. Ettevõtja kontol ei ole võimalik kanda ettevõtluskulusid ja seetõttu ongi see eelistatud siis kas üliõpilastel, projektitöö raames või siis mõne muu väiksema ettevõtmise raames. Kui saavad kokku ettevõtlikud inimesed ja soovivad oma tegevust seadustada ja luua selleks siis juriidiline keha, on üheks võimaluseks ka mittetulundusühingu asutamine. Tegemist ei ole äriühinguga ja siin peab kindlasti rõhutama, et mittetulundusühingut eristab äriühingust see, et seal ei ole võimalik kasumit asutajate vahel jagada, vaid kasum läheb oma ühingu põhikirjaliste eesmärkide täitmiseks. Küll aga mittetulundusühing saab oma tegevust korraldada, nii nagu äriühingi, katta oma ettevõtluskulud ja taotleda ka erinevaid toetusi oma tegevuse arendamiseks. Välismaalased valivad sarnaselt nagu teisedki huvilised osaühingu vormi, sellepärast, et see on kõige lihtsamini arusaadav ka oma partneritele. Maksuseisukohast on see otstarbekam ja samamoodi osanikud riskivad ainult oma osaluse suurusega. Ja osaühingu asutamine on tehtud võimalikult lihtsaks, seda saab teha elektroonselt, see võtab aega 2 päeva, mitte rohkem. Osakapitali nõuet kohest sissemakset ei ole, seda saab oma käibest ja kasumist koguda ja seetõttu ongi see ka välismaalaste seas eelistatud vormiks olnud. Ettevõtte registreerimiseks tuleb valida ärinimi, tuleb otsustada tegevusala ja ametlik postiaadress peab olema Eestis. Ettevõtte ärinime valikuks tuleb kontrollida kõigepealt, et tegemist ei oleks registreeritud kaubamärgiga. Seda on võimalik teha ka elektroonselt. Seejärel, kui on võimalikud variandid valitud, tuleb kaaluda,
kas see nimi kõlab ka teistes keeltes hästi, kas seda nime on võimalik ka tähthaaval oma klientidele, näiteks telefoni teel edasi öelda. Ja inspiratsiooniks ärinime valikul on võimalik kasutada ka veebirakendusi Genereeri ärinimi. Ettevõtte aadressi osas võib kasutada ka oma kodust aadressi ja kui vajadusel tuleb seda aadressi vahetada, siis tuleb see vahetus ka fikseerida äriregistris ettevõtja B-kaardil. Kui on valitud ettevõtte nimi, tegevusala, aadress on teada, siis järgmine tehniline pool ettevõtte registreerimiseks tuleb otsustada, kas teha seda ise elektrooniliselt või minna notaribüroosse. Seda saab elektroonselt läbi ettevõtja portaali teha, omades ID-kaarti ja vastavaid PIN-koode või siis mobiili-ID-d. Kui minna notarisse, siis aitab notar asutamisdokumentide vormistamisega, samuti konsulteerib, kui on tegemist erinõuetega põhikirja või asutamislepingu osas. Või kui mõnel asutajal ei ole mingil põhjusel Eesti ID-kaarti. Pangakonto avamiseks on ettevõtjal kõige lihtsam külastada oma kodupanka, kus tal Eestis võib-olla on juba pangakonto olemas. Samuti pakuvad alustavale ettevõtjale mitmesuguseid soodustusi ka Eesti suuremad pangad, LHV, SEB, Swed, Coop. Et tasub küsida nende tingimusi ja tutvuda nende võimalustega kodulehtedelt. Kantud äriregistrisse ja võetakse tööle töötajad, siis on ettevõttel kohustuslik registreerida töötajad Maksu- ja Tolliametis töötajate registris. Samuti peab ettevõtja arvestama, kas on tegemist käibemaksu kohustuse tekkimisega. Kui kalendriaastal täitub summaarselt 40 000 eurot, siis on see kohustuslik, või kui Euroopa Liidu liikmesmaadest soetatakse rohkem kui 10 000 euro eest, siis sel juhul tuleb ka ennast registreerida Maksuametis käibemaksu kohustuslasena. Et ettevõtja tegevus pärast pangakonto avamist on kindlasti tutvuda sellega, missugused on tegevusalale kehtivad erinõuded ja mida tuleb teha selleks, et ennast nendele erinõuetele vastavaks viia, missugused avaldused täita, missugused dokumendid esitada, et selle kohta leiab infot portaalis eesti.ee erinõuetega tegevusalad. Recommendations for establishing a company. You can register your own company by visiting the following website. Learn more about e-residency by visiting the e-residency website. You can also read more about the special requirements in the area of foods on the website of the Agriculture and Food Board.